Numai tutuștura, saba, șarina, alcil, uita! Rachmeba! Vot nii da te uide tšau! Ja hommikule lüps võibki alata! Oi, kui kaunis on seda vaadata! Siin maal hakkab kindlasti tore olema! Tütad! Maal teete nii nagu mina ütlen! Siin pole sittagi ära! Vanaisa ikka täiega retsib seda lehma! Ära karda! Kõik on hästi! Vanaisa, sa ju lehmas tegelikult ei hooli! Sa ka ei tahaks kinni olla laudas kogu aeg! Mis laud see on, mis lehmagi kinni ei hoia? Mina tean, kui rohkik ei ole slipse! Mida punde? Kus lehm on? Su lehm on jooksus, su lehm on lüpsmata! Üle ööpäeva lüpsmata udar lendab õhku! Selline hooletus lõpeb hirmsa katastroofiga! Lehma ja talaku! Sul on mingid teisud sellel, sest me käime veel sama teed, sama teed. Seda ütles mul... Mina võtas sellel lehmal pea maha! Vaata, siin peal, kas ta ludara peale põles ära! Uskumatu! Natuke õude ka. Mulle meeldib täita klaasid ja siis üles tõsta käed. Sest mul tundub, et ma iial enam olemas ei jää. Mulle meeldib. Mulle tõesti meeldib. See on minu lehm! Siit pukistab paar tükki veel! Hmm.